Yes. Ay, say kuanto ay, si Beverly Zambrana Quinto. Lodi, anto so sikreto yo? Akin et anggan natan, matataraki kayo ni? Anggan natan. Anto? Kato, tandaan mo. Beverly, ya say mampapatarakid siak, sikayo ran fans ko. Tan una-unaan ya mampapataraki balet, mampapataraki, siyempre, si Suping. Hub ko ni lanti. Anto gabay ya nanengneng ak na totoo ya alusiang ak la. Kanyan, siyempre, inspirado ak natan ya mampataraki, anggano andi. Ano, saray ayay beneg ko no mamisan, naloko la. Pero ipasok ko, no nanengneng to ka bukot. Ha? Beneg mo! Bubukan ko. Limpio. Matataraki ni. Wa. Wow! Sikato tan. So, ebat ko labat ed satan, Beverly Zambrana Quinto. Aga si Dens Yumata, binaliktad moy apelyido, Mareng. Yumata di Tamayo. Tamayo. Kanayon ta ka siguro. Ay, ruga-ruga met so tepet mo. Ibabagam ta ni say unaan ya imbagam, pangamaen. Kuanto, gabay kon nakabatan ya akin aga nababaliw so taraki yo tan kagwapo yo. Ay, antoy labay mon ibaga satay nababaliw o nababaliw? Singa baliw ya? Singa say labay mon ibaga siguro saya akin, aga nababangles o aga onkukupas so taraki tan inkagwapo. Singa naebatan ko lad kinen Quintana. Beverly Zambrana Quinto. Singa onman lamang na lamang. Gabay kon nakabatan ya akin aga onman. Nayarin ken. Nano mamisan, piano aga nabaliw o aga nabangles ed kataraki tan inkagwapo. Atay man-ames ka, laokan moy aksem. Ay, mabayag a nabangles. Singa may iluluto, adobo, walay tuka to. Ay, mabayag a nabangles. No impangat, tuka, kanto, aga nabangles. Kanyan atan siguro, kanyan aga ba na mambabaliw. Kanto, no say labay mon ibaga et aga onkukupas, siyempre, walay mangukumpone, walay mangaasikaso, tarakik tan inkagwapo. Duga met, Dens Yumata! Yehey! Okay, sa next, Ruel Benito. Niay so tepet nen Ruel Benito lamet. Antoy tambal ed kaapan, Kuya Hildo Gusting Tamayo? Singa ko kabisado yan salitan Pangasinan yay kaapan. Singa alanganin ko naebatan, ta siyempre, ko natatalusan may kaapan ya salita may imbagam. Pero, palaran ko la no bilang, antoy tambal na kaapan. Ayay ibagak ed sika, koman tay kaapan ditan ta say antak ya tambal to tan, mananak kay iknol na olmog. Amay iknol na olmog, palduam ni. Palduam. Palduam ni may iknol na olmog, sambatien, ha? Ipritom na malasado. Amay aliwan alabasalo to. Ano, ipripritom la, idam mangi king kay kian. Say ikarga mataba, may kian, medyo dakel, ta piano nanengneng mo may iknol na olmog ya ipripritom, tan nagdagdaiset, anggapoy sangkaterter ya taba so pangipritoan mo, agmo nanengneng may iknol na olmog, ha? Pinalduam ni ni met. No makal mo ka tay iknol na olmog, atan so itambal mo satay agko natatalusan ya kaapan ya ibabagam ya tambalen ko. Aman la, Ruel Benito. Nia ay, sublay a tepet si Ramon Giling Makaalay. Say tepet to nen Ramon Giling Makaalay, Gabay kon nakabatan no wala lay atamaan na coronavirus ya bakes. Nayari, tepet mo met. Ramon Giling Makaalay. Gaylay tepet mo met, aralem. Tepetan ta ka pa met, agmo la balbalawen. So itepet ko sika. No say naliliknam ed laman mo, medyo ansakit so ulom. Likas mo labat, ha? Insan napepetang ka. Ompano nibagak ya panwala la. Oh, no! Andi, lori ko labat, ha? Say pakaantak ed satan ya tepet mo, Ramon Giling Makaalay. Say antak ta anggapo met ni balita, anggapo met ni abalitaan kon ontan, anggapo ni, anggapo met ni babasa, anggapo ni nangel ko, anggapo ni siguro. Nga kuan ta sika balet, kung kuwari, andi, ta kabantay. Agi. Nia ni, boss, anto? Amay anting-anting mo, nayarin palda ta. Nipapalday Capricorn. Kumusta ka lantan, Capricorn? Ipalda mo akin, ah. Baya ka. Isisiman ko la, ah. Sige. No nanengneng mo tay anting-anting ko, nayarin pian onabuloy ak. Wow! Anggano sika lay mamaldua itay anting-anting ko, paldo ta la no gabay mo. Pero wala, wala. Mairap mo palduan. No nanengneng mo, okay, onabuloy ak. Anggano guam la. Pero amay anting-anting ko balet, aga nanengneng. Oh, no! No nanengneng mo, palda. Tepeten ta ka met, Capricorn. Raraya, timet, itetepet ko la rayan. Tepetan ta ka balet natan, no? Akanengneng ka la anggapo. Wow! Tepet ko sika, ha? Siguro, say tepet mo, ay, say ebat mo satay tepet ko, ya akanengneng ka la anggapo. Anggapo ni. Gabay mon makanengneng na anggapo. Nia, raya ipapakanak ya pampapeet ed saray totoo. Ibagak ra yan sikreto. Mantutok kay matam. Puputan mo tay matam. Samo. Mo pinanenengneng ko kamo. Kanengneng ko anggapo sirin kamo. Capricorn, okay. Si Joey de la Cruz ya ed Kenya. Antak, Macau. Macau may kulang mo, ah. Kaya makita nga t-shirt yun sa kaya Macau. Thank you very much lamet, ah. Capricorn, salamat kayo onsasawa. Ay, walay imabet, walay imabet. Wala ni imabet, mga ani. Amidua, pinmawil si Beverly Zambrana Quinto. Itepet ko pa, Idol Gusting, no antoy sikreto yo. Akin et matibtibay so aroan yon sanasawa, san malmalet so aroan yon pamilya. Ay. Apakpaknaan koy Suping, Beverly. Apakpaknaan kon maong si Shortip ni, kanyan aasikason ko tan no panoy imbabayag so olop ni, panoolop ni ed sayan tapew na mundo nen Suping, Beverly Zambrana Quinto. No panon so idudukey na panaon ya panoolop ni, mas ontitibay, mas oneelet so panangarok ed sikato. Misalamat ak ed sikato. Nen Dios ya amalsa, siyempre, ta initdan to ak na makakalakar iran anak ko, si Erica tan si Monica. Oh, ano si Suerte? Kanyan, walad say lakin pintan, atem, ha? Kanyan malet so panangaro ko sikato. Amo la, paano tepeten mo ni, no? Wala lay kumaduan kakaroon ko, ay, anggapo. Si Suping labat. Kanyan, malet so panangaro ko siya, no? Kanyan, babalesan ko na elet na panangaro sikato, sika. Salamat na balbaleg, Beverly Zambrana Quinto. Anggapo la. Para saramay kansion ya narerengelan yo. Nipaakar saramay kansion ya narerengelan yo. Labay kon pisalamatan so saray akaantabay ko. ed saman, tan katulongan ko ya akabuo na saray kansion ed samay unaan ya album ko, ha? Tan samay kumadwa. Siyempre, unaan si Suping. Tan antayo, say akan music imay Angatulangan ya ginawa. Anto, atay kapinsan kon musikero. Wow! Si Gerald Santiago. Salamat insan, ha, no nabantayan mo ya, si pupuso ya misasalamat. Tan sikato so amay unaan ya album ko, sikato so nan-aariglod saman ya amin ya kansion. Amay Guaping na Guaping, Inggon Dumaralos, Miron, Istoryan Dayang, Kangkampuyo, iraman. Matakken ya Balolaki. Mairap ya tua, bilang na balolaki, laulan, una sa misulabi. Say arranger ed saman si insan kon Gerald Santiago. Tan samay kumadwa ya album ko, may diak la inrecord ay, si Kuya Dennis Tamayo, amay pangulowan ni, sikatoy akan-ariglo ed saman met, aramay garita, Angatulangan, wanta, pero music nen Tilman Gerald. Angatulangan, inariglo nen Kuya Dinyo. Tan amin may kian, may kumadwan album ko, si Kuya Dinyo Tamayo, amay pangulowan ni. Tan siyempre, si Gerald, thank you, Gerald, ha? Tan sikato met so angiter na inspirasyon ed sayan lingkor yo. Ya manggawa na saray kansion. Okay, tan siyempre, piano narengelan yo la lamet so sakey a kansion ya original ya ginawa, pangaron ta kayo na kansion na may original ko ya pinasikat nen Insyong, may original, slow rock la lamet ya ginawa. Pamangon ed saray bangar ya totoo ya pawapaway, ta anggano babawalan da rad saray COVID-19. Say bilay diad lugar mi, totooy paisi-isi, manalagar na napelag ya suerte. Inuman ya sanlabi, wala lay mampiliti, kababaing ed saray sangkaili. Bangon kabaleyan, ekalen ira yan kauksan, limengen so pankaabigan. Bangon kabaleyan, ekalen ira yan kauksan, pian uksoy na bilay so nagamuran. Lalaki ran istambay, akayorong irad gilig na baybay, singa ra kawes ya akabalaybay. Si nanay tan si tatay, kulkulan da la ya naynay, ed karakel na utang na Bombay. Bangon kabaleyan, ekalen ira yan kauksan, limengen so pankaabigan. Bangon kabaleyan, ekalen ira yan kauksan, pian uksoy na bilay so nagamuran. Matakken o ogaw man, ayaman day sugalan, anak day napapahulyanan. Sikaray mangkukutoan ed arap na tagayan, bibiin anggapoy nagawaan. Bangon kabaleyan, ekalen ira yan kauksan, limengen Nanuksoy na bilay so nagamuran. Thank you. Like and subscribe.